Karanlık ve sessiz bir odadasınız. 19. yüzyıldayız. Etrafta sadece garip, mekanik bir tıkırtı var. Ve sonra o cansız makine birden konuşmaya başlıyor. Üstelik sizin kendi sesinizle. Düşünsenize, o dönem için bu saf bir dehşet demek. Büyücülük gibi bir şey. Aynı zamanda tarif edilemez bir hayranlık tabii. İnsanlık ilk kez kendi yansımasını bir aynada değil, havada yankılanan bir seste görüyordu. Peki bu sihirli an nasıl gerçekleşti? İnsan sesi ilk kez nasıl kaydedildi? Gelin bu inanılmaz serüvene birlikte dalalım. Şöyle bir düşünün, binlerce yıl boyunca tarihi taşlara kazıdık, kağıtlara yazdık. Ama ses her zaman uçucu bir hayaletti. Üretildiği o kısacık saniyede yok olup giderdi. Sadece o an orada olanların hafızasında yaşardı. Yani bir imparatorluğun çöküşünü sayfalarca yazabilirdiniz. Ama o imparatorun son nefesindeki titremeyi, o anki tonlamayı asla saklayamazdınız. Ses her zaman geçiciydi. Ta ki bir adam bu kuralı yıkana kadar. 1. Bölüm. Sesi görmek. Fonotograf. Yıl 1857. 19. yüzyılın o puslu, kalabalık Paris sokaklarındayız. Edward Leon Scott de Martimil adında aslında matbaacı olan bir adam var. İnsan kulağının yapısını inceliyor ve aklına gerçekten çılgınca bir fikir geliyor. Ya bu kulak mekanizmasını taklit eden bir makine yaparsam diyor. Ama bakın burası çok ilginç. Amacı sesi kaydedip tekrar dinlemek falan değil. Hayır. O ses dalgalarının kendi kendini kağıda fiziksel olarak yazmasını istiyor. Buna sözcüğü fotoğraflamak diyor. Gözlerimizin gördüğünü fotoğraf makinesi nasıl donduruyorsa, o da duyduklarımızı kağıt üzerinde dondurmanın peşinde. Karşınızda fonotograf. Gerçekten de Frankenstein'ın canavarı gibi tuhaf bir makine. Sesi toplamak için dev bir akustik huni var, uç kısmında tam da kulak zarı gibi çalışan bir diyafram. Ve o zarı titreştiren, sıkı durun, sert bir domuz kılı. Evet, domuz kılı. Bu kıl dönen isli bir kağıdın üzerine o anki titreşimleri çiziyordu. O kağıt üzerinde beliren o tuhaf titrek dalgalar, insanlığın sesi yakalamak için attığı ilk sessiz çığlıktı. Tarihler 9 Nisan 1860'ı gösterdiğinde Scott, makinesine O Clair de la Lune adlı o meşhur Fransız halk şarkısını okudu. İşte bu dünyanın bilinen en eski ses kaydı. Sadece 10 saniyelik isli kağıda çizilmiş görsel bir grafik. Ama acı bir ironi var. Scott bu sesi kendi hayatı boyunca asla dinleyemedi. O çizgilerin içindeki hayalet ancak bilgisayarların geliştiği 2008 yılında duyulabildi. Araştırmacılar o kağıdı taradı ve tam 148 yıl sonra ilk defa sese dönüştürdü. İnanılmaz değil mi? 2. Bölüm. Konuşan makine. Fonograf. Bu hikaye bizi doğrudan 1877 yılına meşhur mucit Thomas Edison'ın laboratuvarına götürüyor. Aslında Edison'ın ilk başta ses kaydetmek gibi bir derdi hiç yoktu. O yüksek hızlı telgraf mesajlarını kaydedecek bir sistem üzerinde çalışıyordu. Ama bir gün telgraf sinyallerini kağıt şeride basan iğneyi yanlışlıkla hızla çekti. Ve iğnenin o kağıttaki titreşimlerinden insan sesine benzeyen garip, boğuk bir gürültü çıktı. O an Edison'un kafasında ampul yandı. Ses sadece kağıt üzerinde görsel bir çizgi olmak zorunda değildi. Fiziksel bir derinlik olarak bir yüzeye hapsedilebilir ve en önemlisi geri okunabilirdi. Edison'ın fonograf adını verdiği bu mekanik mucizenin nasıl çalıştığına bir bakalım. Huni'ye doğru konuştuğunuzda ses dalgalarınız diyaframı titretiyor. Bu diyafram altındaki iğneyi dönen pirinç bir silindire doğru itiyor. Silindirin üzerinde ince bir kalay folyo var. İğne folyoyu dikey olarak eziyor. Buna tepe ve vadi kesimi diyoruz. Sonra silindiri başa sarıp tekrar çevirdiğinizde o ezik yerler iğneyi tekrar zıplatıyor ve ses sihirli bir şekilde geri dönüyor. 6 Aralık 1877. Tarihin o kritik anı. Edison makinesinin karşısına geçti, kolu çevirmeye başladı ve Huni'ye doğru bağırdı. Mary'nin küçük bir kuzusu vardı. Sonra kolu başa aldı, tekrar çevirdiğinde o metalik, bol cızırtılı cihaz aynı sözleri Edison'a geri söyledi. Odadaki herkes dolup kalmıştı. Sesin hayaleti artık sadece yakalanmamış, adeta diriltilmişti de. 3. Bölüm. Kusursuz kayıt. Bal mumu silindirler. Ancak bilirsiniz, teknolojide ilk denemeler her zaman biraz sorunludur. Edison'un kullandığı o ince kalay folyo korkunç derecede kırılgandı ve birkaç dinlemeden sonra yırtılıyordu. Bu sorunu çözmek Alexander Graham Bell'in de içinde olduğu bir ekibe düştü. Ekip folyoyu tamamen çöpe attı ve yerine bal mumu kaplı silindirler kullandı. Edison'un iğnesi folyoyu eziyordu, hatırlarsınız. Bu yeni iğne ise bal mumunu pürüzsüzce kazıyordu. Bu basit fiziksel fark ses kalitesinde muazzam bir sıçrama yarattı. Kayıtlar çok daha netti ve artık bozulmadan defalarca dinlenebiliyordu. 4. Bölüm. Müzik devrimi. Gramofon. Peki, aklınıza şu soru gelebilir.
Bu narin laboratuvar silindirlerinden bugün bildiğimiz o devasa, seri üretim müzik endüstrisine nasıl geçtik? Bakın, silindirlerin çok büyük bir problemi vardı. Kopyalanamıyorlardı. Yani bir sanatçı 1000 kopya satmak istiyorsa o şarkıyı stüdyoda 1000 defa tek tek okumak zorundaydı. Delilik değil mi? İşte bu çıkmazda 1887 yılında Emil Berliner adında bir adam sahneye çıkıyor. Berliner silindir formatını tamamen elinin tersiyle itti. Onun yerine bugün bile kullandığımız yassı düz diskleri, yani bildiğimiz anlamıyla ilk plakları icat etti. Berliner'in gramofonu tam anlamıyla bir mekanik devrimdi. Edison'ın iğnesi silindirde tepe ve vadiler açarak aşağı yukarı hareket ediyordu ya hani. Berliner bunun yerine yanal kesim dediğimiz bir yöntem kullandı. Yani iğne düz bir diskin üzerindeki yivlerde sağa ve sola doğru bir zigzag çiziyordu. Bu yöntem sadece daha temiz bir ses vermekle kalmadı, asıl büyük mucizeyi, yani fabrikasyon seri üretimi mümkün kıldı. Adım adım bu üretim dehasına bir bakalım. Önce sesi çinko bir diske kimyasal bir asit banyosuyla aşındırarak kaydediyorsunuz. Ardından elektroplama yöntemiyle bu diskten metal bir kalıp, yani bir negatif matris çıkarıyorsunuz. Artık elinizde bir matbaa kalıbı var. Bu tek metal kalıpla yumuşak bir materyale pres yaparak saniyeler içinde binlerce kopya basabilirsiniz. Anlayacağınız, müzik artık sadece canlı bir performans olmaktan çıktı. Hızlıca üretilip satılabilen fabrikasyon bir ürüne dönüştü. Başlangıçta bu düz plakları kauçuktan yaptılar ama kauçuk çabuk deforme oluyordu. 1897'ye geldiğimizde malzeme bilimi imdada yetişti. Çözüm neydi biliyor musunuz? Güneydoğu Asya'da yaşayan bir böceğin salgısından elde edilen doğal bir reçine, şellak. O kadar sert, o kadar pürüzsüz ve dayanıklıydı ki gramofon plaklarını bir anda standartlaştırdı. Bu şellak, yani taş plaklar, önümüzdeki 50 yıl boyunca müzik dünyasının 78 devirlik mutlak hakimi oldu. 5. Bölüm. Evlerimize giren müzik. 19. yüzyılın sonu, 20. yüzyılın başlarındayız. Artık kaliteli müzik dinlemek için öyle şık kıyafetler giyip elit bir konser salonuna gitmenize gerek yok. Gramofon o devasa ikonik borusuyla oturma odalarımızın baş köşesine yerleşiverdi. Bu sadece teknolojik değil, inanılmaz bir sosyokültürel değişimdi. Ses satın alınabilir somut bir eşyaya dönüşmüştü. İnsanlar artık kendi müzik koleksiyonlarını oluşturuyor, o plakları raflarında gururla sergiliyordu. Düşünsenize, bir zamanlar tamamen görünmez olan ses artık elimizde tutabildiğimiz, rafa dizebildiğimiz bir nesneydi. Bu yeni endüstri dünyayı ışık hızıyla değiştirdi. Müzik demokratikleşti. Sıradan bir insan ile koca bir aristokrat aynı plağı alıp aynı kalitede dinleyebiliyordu. 1904'te İtalyan tenor Enrico Caruso'nun plağı 1 milyon sattı. O dünyanın ilk küresel süperstarıydı. Ve daha da önemlisi, bu teknoloji olmasaydı o yerel barlarda çalınan caz, blues veya rock and roll gibi türler dünyayı asla böyle kasıp kavuramazdı. Tüm bu devrim sadece 30-40 yıllık baş döndürücü bir sürecin eseri. 1857'de Scott'un sessiz, isli kağıdındaki titrek çizgiler, 1877'de Edison'ın o cızırtılı fonografında sese dönüştü. 1887'de Berliner'in gramofonuyla evlerimize kadar girdi ve 1925'te mikrofonların kullanıldığı elektrikli kayıt döneminin başlamasıyla müzik bugün bildiğimiz o devasa, milyarlarca dolarlık küresel bir endüstrinin temellerini attı. Tabii işin eğlenceli tarafı, formatların hiç durmadan değişmesi. Bugünün gençleri bir kaset ile bir kurşun kalem arasındaki o hayati, o dramatik ilişkiyi asla bilemeyecek olsa da gerçek şu: kasetler, CD'ler ve bugün cebimizdeki akıllı telefonlarda dinlediğimiz o milyarlarca şarkılık Spotify listeleri, hepsi ama hepsi o laboratuvarlardaki devasa pirinç silindirlerin ve döner taş plakların doğrudan torunları. Bu hikaye, zamanın acımasız akışına karşı kazanılmış en büyük zaferlerden biri bence. Geçici, bir saniye sonra yok olan uçucu bir nefesi mekanik bir zekayla zamanın dışına çıkardık. Domuz kılı ve isti kağıttan bulutlardaki milyarlarca dijital şarkıya uzanan bu yolculuk sadece bir teknoloji tarihi değil. Aynı zamanda insanın kendi sesini, kendi mirasını geleceğe aktarma arzusuyla verdiği o muazzam mücadelenin kanıtı. Ama insan düşünmeden de edemiyor. Peki ya sunucularımız çöktüğünde veya bugün kullandığımız veri formatları bir asır sonra tamamen silindiğinde, acaba bizim dijital hayaletlerimiz Scott de Martinville'in o kırılgan isli kağıdı kadar uzun süre hayatta kalabilecek mi? Bunu sadece zaman gösterecek. Bu tarz belgeseller hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bilgiyle ve merakla kalın.